Что ты на меня так смотришь, милая? Я сказала, тётенькой зови. «Авангард» япон стилен адӟытон, Фаина Раневскаялэн тодэ ваёнъёсыныз этюдъёс, Женитба Бальзаминова возьматонлэн туала версиез. Мае но адӟыны ӧз луы «Театральный фейерверк» нимо фестивальын. Солэн программаяз пӧртэм жанръёсын спектакльёс пыризы. Театр со улон, котькин ас улоназ шудэ кыӵе ке роль. Анай анай ролез шудэ, нош ми быгатӥськом сцена вылын котькинэ шудыны. Со самой умой и самой бадӟым, ну, тазалыкез даже, озьы шуыны, это, быгато. Театр со мынам улонэ. Элькунысьтымы но мукет улосъёсысь егитъёслэн туала театръёссы одӥг сцена вылын. Соос понна та ужрад экзамен выллем. Азьлантыны та удысэз — фестивальлэн валтӥсь малпанэз, нош бӧрысь кылдытыны театрлы сӥзем выль проект. Сӥзьылысен кутскыса, егит режиссёръёслы кыӵе ке но лаборатория но кылдытыны быгатомы. Мон малпасько, со туж бадӟым вамыш азьлань луысал, малы ке шуоно трос режиссёръёс, ну, дугдӥзы одӥг уровене, азьланьтӥськыны луонлыкзы ӧвӧл ни. А со лабораторие пырыса, соослэн луонлык луысалыз азьлань вамыштыны. Соин ик мон малпасько, тӥни та фестивальлэн бадӟым но паськыт сюресэз. Егит артистъёслэн но режиссёръёслэн дасям ужъёссы пӧртэмесь ке но, спектакльёслэн малпанъёссы огвыллемесь. Туала улонлэн секыт интыосыз, адямилэн шекъёсыз. Учкисьёс туала ужпумъёсты ас вылазы но мед шӧдозы. Та фестиваль милем сётоз бадӟым опыт, марлы ке шуоно, та фестиваль сётоз милем выль тодматсконъёс, сётоз выль кыӵе ке пьесаос, тодматскомы. Собере учком, кызьы ужало мукет студентъёс, мукет городъёсын кызьы ужало. Фестиваль куинь нунал кыстӥськоз. Котькуд мылкыд карись, кин тунсыкъяське театрен, быгатоз спектакльёсты учкыны. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.